Sabulanan kada babuka warung, Paman, hah. Napa lah garunum abahmu? Napa kada ada penghasilan kita sabulanan? Jual wadai tadi payu. Sabaran aja kita ada duit haja, abahmu ai. Mana bak sampah kita? Ada di belakang. Orang bacari bak sampah haja. Ah, hari hujan tarus nih, mamulai. Oh, ini apa? Udah rame bausaha kita leh. Amin. Ada jua kah bah orang kena pacangan datang ke warung kita teh, hari hujan. Ya, kita batawakalan ai, ada haja rajakinya. Ah, hai. Masih ada ganyaan. Napa gerang? Kada bajual pintu wahini katapi payu, ari hujan tarus. BLT kada dapat. Apa kayaknya urang dapatan saurang maka kada. Nyapa jadi bisa taliung nang kaya itu? Ini itu aku kada tahu. Siapa yang nyaman ditakuni nih yang kaya itu tuh? Nya hadang dulu. Kau ni umpat nang desa mana gerang jadi saut kada dapat? Ulun ni umpat desa Belida, cuma lawas marantau. Pintu mana? Eh, kau rajin bajual anu le, bajual pintol jauh di kuta le. Ih, pang, bajual pintu di kuta. Ya. Pas di kampung dikira ti dapat biasanya parai lalalu. Ah, asi deh kayaknya ha. Nya kau KTP mana gerang? KTP, KTP Belida pang ulunnya sebenarnya. KTP Belida leh. Ih, cuma bacari di Tanjung. Nya tuh salah. Kayaknya salah anu jua eh, salah di kau jua eh. Dikira urang ada lagi dah kau di kampung. Itu nih pulang kisahnya. Eh, cuman amun nang masalah mangaluh nang kaya ini kada cocok pang lawan di aku. Kaina ai bilanya aku ada pang bapatuhan nang bubuhan Argawai. Nah, itu yang cocok takuniakan ulun. Dimapa nya kisahnya? Eh. Handak minum bangat, Cil ai. Pina ada rakungan. Abah pang handak minum apa? Ya barang ai, kopi ai. Panyo, panyo. Panyo, nang apa panyo? Nya aku lawas dah bulik lagi ka kampung. Kada pang amun lawas bangat deh jua sabujurnya. Cuma pina gigir urang babagi duit kada dapat. Padahal sama haja pang jua ulun kaya urang. Eh, napa habar? Ya, Pak Andi leh. Hai. Ya. Anu nih, Bang nih, si Telajok nih. Datang ka sini pina mangges-ges lawan saurang. Nyapa aja kada dapat bantuan. Eh, Joko kada tahu. Nang kaya apa gerang masalahnya jua nang kaya itu, lain nang saurang lain urang Argawai ini kada tahu. Kaya apa nang apa jurang tuh teknis gitu. Teknisnya kada tahu. Nah, ini kabulujuran nih, pian Argawai nih maleh. Argawai ya. Anu pian di dinas mana, Pak? Di dinas PMD, pas banget. Pengabdian masyarakat desa. Iya, nah, naran. Nang kaya kami nih bubuhan desa nih, kaya apa ini nih? Nggih, pian warga desa wala? Nggih, belum dapat BLT. Kadada. Oh, jadi mungkin sebelum kita masuk ke permasalahan beliau lah, nggih, nggih. Kami sampaikan dulu bahwasannya BLT dana desa itu diatur di dalam peraturan Menteri Desa PDTT nomor 6 tahun 2020. Ya. Jadi supaya kita pas lah, nggih, nggih. Sasarannya itu adalah keluarga miskin di desa yang memenuhi salah satu dari tiga kriteria. Nang pertama itu adalah keluarga miskin yang kehilangan mata pencarian. Iya. Itu yang pertama. Nang kada bawa pencarian sama sekali lah. Dalam artian ketika yang bersangkutan kehilangan mata pencarian untuk 3 bulan ke depan ini ngalih memenuhi kebutuhan hidup. Ya. Itu nang pertama. Nang kedua adalah keluarga miskin nang selama ini kada pernah dapat bantuan, taliung tarus. Padahal miskin barangnya nih. Maaf lah, satumat mengganggu. Bapak handak minum napa han? Kopi ada kah? Kopi, kopi hirang kah, kopi susu kah, kopi, kopi hirang haja. Eh, hirang leh. Itu nang kedua. Begula kah kada kah? Nggih. Begula kah kada? Begula. Eh, begula. Yang ulahkan kopi hirang nang kaya ngini nih. Ini hirang bakut. Oke, jadi yang kedua tadi adalah keluarga miskin nang tidak pernah terdata. Ya. Itu. Nang ketiga adalah keluarga miskin nang berisi anggota keluarga nang berpenyakit kronis atau menahun. Kalau ada anggota keluarga kita nang bisi penyakit stroke dan sebagainya, nah itu pun masuk kriteria. Nah, amun pian merasa masuk salah satu dari kriteria yang tiga tadi, seharusnya pian punya hak untuk mendapatkan BLT dana desa. Tapi sebuting catatannya. Apa tuh? Pastikan tidak doubling dengan PKH, Ya. BPNT, Ya. Kartu Prakerja, Ya. dan BLT Kemensos. Nah, kira masuklah pian di situ. Ya kawa lah suah narima bantuan lah. Belum nih, seingat asa kada pang pulang. Inya anu nih, anu pang bausaha jauh. Jauh ulun. Inya bausaha bajual pintol di Tabalong situ. Iya. Nah, nya hanyar aja bulik, siapa nang kada tapi kawa bausaha bulik ka kampung. Kampung dikira rami pas am hawai. Pas urang babagi, napa jar aku kada dapat? Ya aku tuh kada tahu. Munnya anu kita takuni nang urang situ aja, urang kampung, siapa nang mendata. Kau di RT mana gerang? RT 2 mun kada salah ulun. Nya ngintu pambakal nang majuakan RT kan, nang majuakan supaya dapat. Iya, kalau mekanismenya itu dimulai dari pendataan oleh relawan COVID. Jadi relawan COVID diutamakan itu oleh para ketua RT. Inya nang melakukan pendataan nih. Iya. Ketua yang melakukan pendataan, kemudian hasil dari pendataan itu dibawa ke forum musyawarah desa. Oh. Nah, di forum musyawarah desa ini yang ditentukan hasil pendataan RT nih memenuhi kriteria nang mana dari nang tiga tadi. Iya, iya. Jadi misalkan hasil pendataan misalkan ada 90 KK dibawa ke musyawarah desa, sakalinya 60 aja nang memenuhi syarat. Inggih. Ah, berarti 60 aja nang ditetapkan. Modelnya kaya itu. Kada kawa sambarang jua berarti leh sebenarnya. Kada kawa, bahkan pembakal pun kada kawa sakahandak si A buatakan. Kada boleh. Ada mekanismenya. Ya, kayapa nih mun nang urang ada nang handak bakajal-kajal nang. Iya. Ayo am ja daftarakan aku ja, padahal sapida motor tiga bulan di rumah. Oke, nah itu nang sebenarnya harus ada pengertian dari masyarakat. Kawan-kawan kepala desa pun dalam menjalankan kebijakan BLT dana desa itu terikat oleh sebuah aturan. Artinya ada aturan nang mengatur. Iya. Kada kawa kita handak. Apalagi yang sedang beredar saat ini lah. Kita bagi rata aja ranai. Iya. Ya kalo, atau sabarataan dapatakan ranai. Iya. Supaya kada beirian. Tapi kembali kita memakai aturan yang sudah diatur di dalam peraturan menteri desa tadi. Nah. Nya kada kawa berarti pambakal sakahandak masukkan keluarganya leh. Boleh. Ih, naran tuh. Kayaknya sakalinya leh. Nah, jadi apa? Amun nang si Talajuk nih masuk lagi kira inya nih kam anu kada lagi mencari wahini leh. Ada lagi hilang mata pencaharian dah. Nah, itu Pak ai masuk lagi kira. Oke. Pian kehilangan mata pencarian lah. Iya, yang selama Kemudian COVID nih. Otomatis 3 bulan ke depan pian ngalih nih memenuhi kebutuhan hidup. Otomatis seharusnya Masuk. Pian nih. Yang pian mulai desa mana gerang? Balida ulun. Balida. Ulun teleponakan pembakalnya aja lah. Nah, itu mantap banar. Jadi, supaya kita kada badadawaan. Ya ai. Oke, ngadang lah. Ada minum kopi Talajuk kan? Nah, pina pahit banget lu ngeliat kopinya nih makanya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bakal, di mana? Nah, pas kawakah ka sini tumat ka warung pamandiran. Nah, ya, ulun tunggu lah sini lah, ada nang dipandirakan. Oke, yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, jadi kaya itu lih pale. Oke. Harus nang bubuhan RT-nya majuakan ka pambakal, mun hanyar dimusawarahakan nih pale. Iya, jujur nah. Iya, berarti kada kawa sambarangan nih itu mamilih-milih. Mana ya? Ih, nang sugih minta ka pinggir berarti. Kan kada tahu dihabar urang pada yang bagi BLT teh ngarannya teh. Ya, ini ya bakalnya. Kenapa, kenapa? Salam, bakal. Salam. Duduk, duduk. Nah, dipanggil pian tadi apa teh habar, Pak? Ini ada warga pian. Minum kah? Sambil minum kopi kah? Kopi. Nanti coba bakal dilap dulu tangan pian basah. Kopi kah bakal, kopi napa, susu kah, hirang kah? Kopi hirang aja nah. Nang kaya nih, kaya Talajuk. Yang manis, yang manis. Hirang bakut. Nya anu nih bakal ai. Yang iya nih anu kada dapat jar BLT. Oh, kada dapat. Talajuk kan nih? Iya, pas ya dah. Datang nih, yang nih. Makanya. Harian samalam ulun datang. Pinto pinang tidak tapi payu pintonya. Kan ulun bagi di Tanjung. Bulik ka kampung lalu urang babagi BLT, tapi ulun talingkau, kaya apa tuh kisahnya? Oh, samalam tuh kami sudah mendata dari relawan COVID sesuai dengan juknis yang ada. Habis itu kami bawa ke musyawarah, validasi dan finalisasi. Dan waktu itu Pian kadada di usulan di data karena mungkin Urangnya kadada. Relawan ini mandata urangnya kadada. Pian di banua urang mau berusaha dikira kada bubulikan han jua. Nah, alhamdulillah sudah bulikan. Ya. Itu pang, tapi mudah-mudahan nah, tahu pas ada Pak Andi tadi dikiau bisa aja kan Bapak jua mangisahkan nah kaya apa ke depannya nih kayaknya kita kawa supaya desa ini membuat pulang buhan pian nang tatinggal nih. Nya kawa apa diusulakan ngini lah. Kawa, Pak. Coba mudahan kaya apa Pak Andi tuh nang Oke, berarti untuk sementara permasalahannya clear lah. Ya. Penyebab sidin tertinggal ini sudah tahu kita penyebabnya lah. Ya. Karena sidin berusaha di luar pada saat pendataan kadada di kampung. Ya. Nah, sekarang saat ini kita akan persiapan penyaluran BLT tahap 2. Oke. Insya Allah kita targetkan di pertengahan atau minggu ketiga Juni itu sudah salur dan kita berikan kesempatan bagi desa yang ingin melakukan perbaikan data. Dalam hal ini contoh seperti kasus Desa Balida yang di kesempatan pertama tertinggal ini bisa dimasukkan di kesempatan kedua atau BLT tahap kedua dengan catatan data yang dimasukkan baik itu yang sifatnya pergantian KPM atau penambahan KPM itu adalah data yang memang memenuhi syarat. Artinya kada barang tambah nih. Iya. Memenuhi syarat kan nang pacang dimasukakan nih dari nang tiga kriteria tadi. Nah, kasus yang sidin tadi silakan kena pembakal usulkan kepada BPD untuk kembali melaksanakan musdes khusus. Jadi laksanakan musdes khusus kembali dalam rangka memastikan tidak ada warga desa miskin yang tercecer dalam bantuan BLT dana desa. Marasa tacicirnya leh. Nah, itu, Bang. Iya. Ada harapan berarti talajuk nih kena dapat. Jangan berduit mana? Apa saja jangan hutangnya di warung. Kau jangan bakuyu-kuyu dulu. Ya dah, inya. Nya ngintu kan nang anu leh. Nang di desa. Iya. Nya amun nang kaya kami ni, kami badiam di kalurahan. Nggih. Nang kaya ulun ni patut lagi kira jua dapat. Nah, itu pang. Iya, nah amun nang di kelurahan mungkin kena kakawanan nang di dinas sosial lah, nang lebih tepat kena menjelaskan. Oh. Kaya apa nih nang di kelurahan? Ya lah, Iya. Pulang sekalinya leh. Banyak apa duitnya bae bila lain. Cuman amun nang ini nih sedikit belelenti pang ulun leh betakon. Iya. Nang itu anggarannya di mana maambil? Nang kaya nang BLT tadi tuh. Nggih, amun yang BLT itu diambil dari anggaran dana desa. Bejatah lah ngintu. Nah, jadi anggaran dana desa itu di Balangan paling kecil itu 720 juta sekian, paling kecil, paling besar 1,2 M. Khusus dana desa. Nah, adapun perhitungan untuk BLT dana desa itu perhitungan adalah apabila pagu kurang dari 800 juta, maka BLT untuk dana desa maksimal bisa 25%. Apabila 800 sampai dengan 1,2 M, itu BLT bisa sampai dengan 30%. Apabila lebih dari 1,2 M itu 35%. Nah, yang jadi pertanyaan sekarang, apakah kuota itu harus dihabiskan? Ya. Jawabannya tentu tidak. Tergantung KK miskin yang ada di desa. Ya. Jadi bukan untuk dihabiskan, misalkan jatahnya 25% dari 700 sekian, anggap dapat 96 KK, lalu yang mencari 96, cari 96, kada. Supaya lengkap leh. Supaya lengkap kada. Itu adalah angka maksimal. Berapa duitnya itu, Pak? 600.000. 600 kali 3 bulan. Ini kita ini bisa kada dapat. Kada dapat ngapa? Kelurahan, Bang, lah. Iya. Aku nak ulun rumah ditempeli nang tulisan miskin teh, aku dapat. Ya, aku asa supan lah mau ditempeli nang rumah miskin ngintu. Lu nang kaya apa ngintu jua bakal belelentih urang mandaki rumah miskin. Jadi kalau pengalaman kita, Pak, di Balida itu ada jua sudah termasuk di BLT di daftar, tapi ketika kami handak membagi BLT ada mengundurkan diri. Iya. Nah, karena mungkin termasuk mampu sudah ya. Yang pertama kan mau jua dipasang stiker. Iya. Karena kami memasang stiker itu berdasarkan itu tadi dengan kriterianya keluarga miskin. Itu di Balida. Rumah Andre itu kan ditempeli miskin jua ya, Pak? Karena kada dapat, karena orangnya kadada, jadi kadada saat ini kada ditempel. Tapi kalau misalnya diusulakan, itu ditempel. Aku nggak ditempel lagi. Ada apa 10 buting dipilih, asal banyak hidupnya ada apa ulun teh. Ini tetap aja sabuting satikir sabuting jua bantuannya. Satikir 600 kali 10. Kada, bantuan nih berapa macam gerang? Bantuan ya sepengetahuan kami selain BLT dana desa itu kan ada PKH, ada BPNT, ada kartu prakerja, ada BST Kemensos. Ya banyak nih. Inggih. Nih itu boleh lah misalnya ulun dapat nang di PKH, misalnya lah itu dapat BST kata jar pian tadi tuh, nang BLT lah pulang boleh lah diramu berataan. Nah, kada boleh. Nyapa itu? Harus salah satu. Bah, lambat sugih mamu ai. Rokok talapis-lapis. 600 bah ai kali tiga, 1.800.000 malaran kita usah berjualan. Bah, tahan sebulan parai. Tutup warung leh pacangan. Banyak sekalinya lih macamnya lih anu lih bantuan nih. Cuman nang ngaran kada kawa tadi tu nang meramu sabarataan. Macam apa ngintu bakal kaya di kampung pian tu nang mamilihi ning ini patutnya nang mendapat bantuan ini, nang ini nang dapat bantuan ini kaya apa ngintu ma apa jua urang memverifikasinya. Nah, jadi kami tim dari verifikasi COVID ini itu didata dulu keluarga miskin. Ya. Jadi sekian keluarga miskin itu kami data lagi, yang mana yang dapat PKH, yang mana dapat BPNT, dan yang mana sudah dapat dari BLT Kemensos. Nah, jadi sisanya itu kami bawa ke musyawarah. Nah, layak atau tidak, atau disepakati atau tidak untuk finalisasi dan validasi tadi untuk diusulkan di BLT dana desa. Dan alhamdulillah ketika di musyawarah itu semuanya sepakat kan, itu ada perwakilan semua unsur, ada BPD, ada Karang Taruna, ada unsur tokoh masyarakat, tokoh agama, semuanya disepakati. Ya bagus kaya itu pale. Jadi kada ada behirian lagi yang mau dibawakan ke musyawarah itu. Kalau, kecuali kalau misalkan ada yang mau BLT ketika sudah dapat PKH, dia harus mengundurkan diri. Dan saat ini kada ada yang mau mengundurkan diri karena PKH ataupun BPNT itu tiap bulan rutin. Sedangkan BLT ini hanya 3 bulan aja. Ini tuh ada benar udah kami. Ya sidin mahir nang dapat nang apa ngintu nang 200.000 kan 250.000. Iya, 200.000. Imbah nang melihat urang dapat nang 600.000 kan bapindah. Ya jar kami napa ngintu boleh lah kaya itu. Boleh, cuma kasihan kena kasihan karena BLT ini hanya 3 bulan. Iya. Kalau yang 200.000 bantuan pangan non tunai itu tiap bulan. Oh. Kecuali dia sudah mampu, sudah kaya, itu bisa mengundurkan diri atau diverifikasi untuk pengunduran dirinya. Ya, amun masalah nang dapat duit urang jarang aku mundurkan diri. Itu gratis pang eh. Oh. Ya, mudah-mudahan nah, warga kita berataan juga statusnya berubah itu. Mudahan lah sugihan berataan. Amin. Ini minum ya banyu. Ya, apa? Paham ada kau? Paham ai dah. Nah, mun dintu ulun asa handak kaluar ai hulu nah. Nih, ada urang handak minta upah kena beserumput. Tapi kena belum misalnya ada musyawarah behabar. Nyaman lun tahu dihabar jua. Ya. Ah, iya dah, di dalam. Ini apa? Lah. Ini apa kada bayar? Datang aja lo. Main, makasih banget, Pak lah. Ya, hati-hati lah, mudahan barejeki kau. Mahir Andre behutang, tapi karena bayarnya dapat duit han. Kan enak. Doakan inya mudahan barejeki haja. Inggih. Anu leh, ulun masih bingung tadi nang jar pian tadi nang bantuan beberapa macam tadi itu tuh ada di dinas pian kan di dinas mana itu? Kalau yang di kami itu hanya BLT dana desa. Selain dari itu tuh ranahnya di dinas sosial yang lebih tepat lah. Oh, itu memakai anggaran dana desa tuh pang leh? Untuk yang Nang BLT tadi tuh? BLT dana desa. Iya, pakai anggaran dana desa. Amun nang masuk nang di kelurahan tuh dana nang mana itu? Nah, ini kita kurang tahu lah. Loh, misalnya anggaran nang daerah kah? Amun anggaran negara urang kada hakun. Ya. Di negara gin bisa kada mayu. Nah. Negara mana, Bah Mo? Ya negara di Kandangan. Ya, siapa ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pun arga wetan semua, eh. Maka gagah, Bah Mo, eh. Han, ya kuat teh kada kawa kada melihat nang pinang bening-bening. Iya, masalah lawas nang corona ini bekurus awak, kada dimakan. Tapi sudah ya kalau ada nang mame. Tapi kita Minuman kah? Nah, ini minuman nah. Minum kami Bapak ai nah. Bapak handak minum apa? Waalaikumsalam. Ulun kopi, white coffee aja lah. Nah, white coffee aja. Oke, Bapak, Pak. Ah, handak kopi hitam ini nah. Kopi hitam yang habis ini kah? Iya, iya. Ah, itu tapi kada pakai gula. Oh, pakai gula ya? Iya, itu jua ya tadi mau ai. Cuma jangan tambahi gula lagi aja. Gula sudah ada. Iya, itu jangan lagi tambahi aja. Kalau Ya, siap. Ini kemanisan. Ya, aku tadi kada pinandu dah. Kau leh. Siap, Guru. Ih, Guru Heri sakalinya kan. Ya Allah, datang mana teh? Handak mancari minum, masih minum kahausan. Ya. Nah, itu pang. Di mana wahini? Kami ini dari dinas sosial berdua nah. Nah. Nah, di kantor lah. Model nang iya, model mampas banar leh. Nah, kumpul istirahat, bawa ke sini kita bakumpulan. Iya, iya, iya. Nah. Nya anu pang tadi, siap, Guru ai. Siap, Guru. Anu bapandiran masalah nang BLT, mbah tu nang napa tadi, BST. BST. Sidin tadi menjelaskan masalah BLT aja. Siap. Nang masalah BST tadi kada paham. Iya. Nang ujar urang dari Kemensos tadi tuh. Iya. Nyapa ngintu? Jadi kalau berkisah tentang BST, BLT, tujuannya sama dalam hal penanganan COVID-19. Iya. Cuman kalau untuk dinas sosial, kami memberi nama bantuan sosial tunai. Ya nang BST tadi lah. Disingkat BST. Nilainya sama. Nah, itu. Gila. Nilainya sama. 600.000 sebulan, hagan 3 bulan ya. Nyapa jadi sampai 3 bulan aja dah? Karena memang sudah aturannya seperti itu. Kita mengikut dari ketetapan ampun Kementerian Sosial bahwa untuk ini nih kita 3 bulan dahulu. Nah, mudah-mudahan dalam 3 bulan ini nih permasalahan COVID-19 di Indonesia ini teratasi, termasuk kita di Balangan juga. Itu jar macam-macam nang ada bantuan di Dinsos tuh. Napa-napa ngintu? Nah, selain nang BST tadi itu, napa lagi ada bantuan? Iya, jadi ya ulun samalam ada pang dapat beres tuh, termasuk di Dinsos jua itu lah. Benar. Jadi itu ngarannya kita menggunakan CBP, cadangan beras pemerintah. Iya. Itu adalah istilahnya bantuan sosial awal agar kita nih menghadapi kondisi nang semalam tuh, karena kita nih kena bencana. Dengan adanya bencana ini, maka pemerintah daerah Kabupaten Balangan kita menerbitkan surat keputusan tentang kondisi darurat kedaruratan ini. Dengan adanya surat keputusan itu, maka pemerintah kawa menggunakan cadangan beras itu untuk dibagikan kepada masyarakat yang terdampak. Nah, demikian. Yang munnya sugih pang terdampak ya, apa dapat lagi juga. Jadi untuk program ini nih kita upayakan itu pertama dahulu harus terdaftar dalam basis data. Nah, basis data dalam hal penanganan kesejahteraan sosial di Indonesia. Ngarannya DTKS, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial. Itu awal dulu kita. Iya, iya, iya. Dasarnya bahwa pemerintah menyatakan bahwa mereka ini adalah prasejahtera. Jadi mereka itu tuh nang berhak menerima. Ya semalam tuh kan ada apa ai ulun melihat anu guru ai di bank. Ya. Pina rami urang baantri dapat nang BST ngintu. Cuman sapalih ulun lihat ke kampung ada jua nang anu. Napa aja aku kada taumpat jua. Iya, iya. Kenapa itu datanya kada palit kan apa ngintu? Jadi kalau terkait data, pertama DTKS lah. Jadi DTKS ini nih dari Kementerian Sosial. Ya. Jadi ini berisi pusat data, Pusdatin namanya, pusat data yang menangani khusus data DTKS tersebut. Maka mereka ini mengirimkan data tersebut ke dinas sosial. Iya. Nah, dari dinas sosial, maka data ini kami serahkan kepada pemerintah desa, di desa langsung untuk diverifikasi bujurlah orangnya ada, sudah meninggal kah atau seperti apa sekarang ini. Nah, apa jadi sebegitu karena desa apa namanya tuh sudah selesai memverifikasi bagiannya, hanya di situ tuh diperbolehkan juga Pak, diusulkan masyarakat yang menurut desa, karena desa paling tahu. Ya, kalau pembakal paling tahu masyarakat hidupnya tuh buhan desa. Nah, jadi buhan desa menetapkan ini nih kita usulakan dulu. Iya, iya, iya. Diusulakan. Iya. Jadi sampai data itu ke dinas sosial, dinas sosial kok melihati datanya, oh iya ada tambahan misalnya. Tetap kita usulakan, Pak. Kita usulakan ke Kementerian Sosial. Nah, dari Kementerian Sosial ini kena kembali pulang ke wadah kita, yaitu data penerima. Nah, setelah data penerima ini nih, hanyar kita bersiap-siap melaporakan ini loh pembakal hasilnya. Ya. Artinya itu tuh kada seberataan kada. Kita Nah, nang kada dapat kaya apa? Iya, buhan pemerintah desa menggunakan dana desa untuk menutupi hal itu. Oh, jadi sabarataan dapat, dapat jangan boleh. Insya Allah, insya Allah. Asa nang nanaranan leh paling nang miskin, nang parlu banar. Ini kada, sapida motor empat buah, di rumah motor sabuah maunggang. Handak minta jua. Han, tabari aku sarik jua. Han. Sahara han datang ke sini disariki ne. Nyak, ulun kada sarik wan guru dah. Siap, siap. Eh, diminum ya dah. Aduh. Sama nih jua mulai dinas jua. Jadi ahlinya. Iya. Ini bos ulun. Iya. Iya. Ahli badiam. Tapi potongan aja pang bubuhan pian nih, anu. Jaka nang jadi anggota dewan gin cocok aja jua. Dewan di warung. Itu nang ini ada lo kalau jar pambakal tadi nang napa? Hai, bantuan BPNT kah? Nah, bantuan pangan non tunai. Nah, nang kaya ulun nih patut lah jua kira dapat nih, ada seikung nang sakulah jua. Nah, ini Pak ai masalah pangan nih nang pas kaka ulun menjelasakan. Iya, iya. Nah, nah, ya betul. Nah, iya. Sebujurnya beliau ini lebih ahli pang. Cuman tawadu beliau ini kan. Udah tunjukkan info. Iya. Jadi ulun mewakili beliau. Inggih, bujur. Jar pian itu mulai tahun semalam ada ngarannya bantuan pangan non tunai, BPNT. Bahari disambat raskin, rastra. Oh, Barasnya bahari. Berarti ubah itu wara ai lah sasambutannya. Tadi wahini pakai mekanisme bank, Pak ai. Jadi kita ke warung manggesek kartu kaya ATM. Wah, leh, kaya urang sugih jua leh. Ya, belajar jadi urang sugih. Iya, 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 iya. Jadi bisa dapat baras, bisa sayur mayur, sumber protein, daging boleh wahini. Yang manggisik tadi dapat baras. Bisa, Pak ai, dapat baras bisa, yang lain baras bisa. Hah, aku ai. Inggih. Dan tahun 2020 ini sambatannya berubah jadi program sembako urang nyambat. Ampih baras, kada tunggal baras pang wahini kan. Sembako sudah, jadi program sembako ngarannya. Inggih, di Balangan ini totalnya ada dapat program sembako ini 5.710 KK per bulan ini. Ini berubah-ubah. Ini berubah-ubah nih. Berubah-ubah. Bila pina sugih, kaluarakan. Bertambah bisa jua, berkurang bisa jua. Ya banyak pang, Pak ai. Iya. Iya kaya itu, bila pina urang rami, bila berbagi sumbangan, handak jua umpat jua. Nah, inggihnya kaya itu. Jadi yang dapat, apa nih, program sembako ini ada jua yang dapat program PKH, program keluarga harapan. Itu jumlahnya 3.604 KK. Jadinya selain dapat program sembako, dapat jua PKH. Ya, ya, ya. Karena amanah undang-undang harus setiap penerima PKH ini harus dapat program sembako jua. Iya. Kenapa double-double jar? Undang-undangnya bapadah kaya itu kan. Oh, jadi kita menjalankan aja. Ada acuannya ada lah. Inggih. Kaya kami ini termasuk PKH jua. Pian PKH jua lah. Harapan kami tuh handak jadi urang sugih. Iya. Nah, itu pang. Inggih. Dapat kita jua kena tuh. Siap, Pak, siap. Nah, anu, banyak nih ngintu ada kita nih, Pak, jumlahnya tadi tuh leh. Ye, tadi ulun sambatakan sudah. 5.710, termasuk PKH-nya 3.604 KK. Itu yang BPNT apa, program sembako dan PKH. Iya, iya. Inggih. Kalau dikaitkan dengan BST, tadi jar pian tadi nyambat kami dapat beras. Nah, inggih. Biasanya, Pak, yang dapat beras ini di luar penerima itu. Oh. Beras cadangan pemerintah jar Pak Heri tadi kan. Iya. Inggih. Jadi diutamakan selain penerima kedua program ini dapat beras itu. Jadi kalau pian bapadah dapat beras berarti pian lain PKH, lain dapat program sembako jua. Bah, iya. Iya lagi kira. Tahu am leh ini nih, kaya apa urang manuakan jua kriteria nang mana kah kita lagi mamulai. Makan beras-berasnya. Ih. Inggih. Iya, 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 iya. Makan beras wara. Ya, tapi nang ulun dangar nang beras non tunai tadi ada bajenjang ja. Jadi bilanya ada bisi anak sakolah SD dapat sekian. Iya. Anak sakolah SMP dapat nang saini duitnya. Bujur. Lain-lain lah itu leh. Itu ngarannya, Pak ai, program keluarga harapan, PKH jar kita tadi. Inggih itu, Pak ai, ada komponen-komponennya, kalau kada salah ada 13 komponen atau berapa komponen kaytu nah. Oh. Inggih, ulun kada bawa bukunya, jadi kada hafal jua nah. Jadi setiap apa, semakin banyak komponennya, semakin tinggi pembayarannya, semakin tinggi bantuannya. Ya, ya. Berarti acuannya di kartu keluarga itu pang boleh? Inggih, ada pas itu ada anak sekolah, ibu menyusui, balita, lansia, banyak sana. Ya, mun nang kaya itu mamanya kita banyaki nang bobot dalam kartu keluarga kita. Ini, nah, ada. Ada kan tambahi umanya saikung lagi situ nah. Jadi, Pak ai, program Ulun kisahkan sedikit, pian kada betakun, ulun bekisah pulang. Iya, sedikit ulun kisahkan. Sampai ulun beliuran gitu. Jadi program sembako ini rutin. Artinya ada Covid, kada ada Covid, program sembako dan PKH ini rutin. Cuman kebijakan pemerintah karena adanya Covid-19 ini, pas apa, program sembako yang biasanya 150.000 per bulan, wahini 200.000 per bulan. Ya naik leh. Inggih, tapi sampai waktu yang belum ditentukan. Jadi 200 pang wahini, benaik 50.000. Dan PKH ini biasanya, untuk PKH ini pencairan biasa 3 bulan sekali. Karena ada status darurat Covid-19 ini, kebijakan Kementerian Sosial, pemerintah pusat, jadi wahini pencairannya bisa tiap bulan. Oh. Jadi kada harus madang 3 bulan lagi, Iya, iya. Bisa tiap bulan. Tarancaki ke ATM leh. Alhamdulillah. Iya, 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 iya. Itu mungkin, Pak. Inggih, inggih. Anu, Bro, nah, berapa jumlah nang menerima BLT dulu kita nih lawan BST tadi tuh? Nah, boleh. Kalaunya BST itu tuh nya ditetapkan oleh, apa namanya lah, ditetapkan oleh Kementerian Sosial. Ya. Jadi atas dasar usulan kita jua. Ya. Nah, jadi memang kita ketemu kendala di lapangan ini, terutama ternyata ada yang meninggal dan sebagainya pulang, ada aja masih. Jadi untuk sampai sekarang ini nih kita masih belum ada ketetapan yang pasnya, kecuali kena di tahap 2 ini nih hanyar kita tahap 1, tahap 2 kena hanyar. Nah, ini nih ada nang kada menerima, Iya. kita bulikakan, Iya, kita laporakan. Cuman kalau untuk jumlah, nah, ulun lihatiakan lah, ulun tampulu tabuah buku nah. Ada parukunannya leh. Kada hafal ulun matematika nih dulu kada. Ya, ilmu tuh jangan dihafal, diingat aja. Jadi, Pak ai, kalau perkiraannya itu sekitar yang diserahkan oleh Kementerian Sosial kepada kita itu ada 5.953 sementara. Nyak-nyak nih. Iya. Jadi kemungkinan bisa berkurang ya pulang. Nah, kita makanya ini kita masih belum kawa bepandir data nang pasnya tuh berapa. Itu nang BST kalau leh. Nang mun BLT emang, Pak, berapa, Pak? Amun BLT, angka fix masih dalam proses, cuma berkisar di angka 8.500. Ya, tuh belainan gitu leh. Belain. 5.000 tambah 8.000, ai, nyak-nyak. Miskin berataan kamu ai. Ya itu lih. Ai, han, alhamdulillah, han, jaka kada ada bubuhan Argawa ini, Bang, wai. Mah kita kan tahu lalu, buta lalu. Asli, tetangga dapatan. Makasih benar nih ulun nah, dapat nang pencerahan benar hari ini nih. Mudahan nih kena bilanya ada nang pina betetakun gitu, kawa aja menjelaskan. Iya. Ya, sambil diminumin nah. Iya, siap, siap. Cuma, Pak ai, ini ada informasi jua bahwa sebenarnya pemberian BST ini nih kita ada daerah, Pak, yang kada tercover oleh istilahnya tuh dana desa, karena ini nih kada ada desanya pang. Yang kayak kami nih, kan bediam di kelurahan. Nah, itu untuk kelurahan. Ya. Jadi untuk kelurahan ini nih pemerintah daerah Kabupaten Balangan itu hadir dengan memberikan jua BST, bantuan sosial tunai, dengan memanfaatkan dana dari APBD Kabupaten Balangan tahun 2020. Berapa duitnya nih? Nah, jadi kalau untuk nilainya ini kita bekerja sama dulu, perlu pian pahami. Kita bekerja sama lawan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, sharing dana. Ya. Jadi ada sejumlah 327 masyarakat di Kabupaten Balangan di tiga kelurahan tadi. Kelurahan Paringin Timur, Paringin Kota, lawan Batu Piring. Ya, itu. Nah, ketiganya itu tuh ada 327. Nah, nang ini nih dapat 500.000 itu untuk 3 bulan, 500.000, kemudian 100.000-nya itu dari dana Provinsi Kalimantan Selatan. Oh. Jadi sama aja pada 600. Yang udah berturukan leh. Inggih. Iya. Kemudian pulang ada pulang data tambahan pulang 11 pulang, 11 orang. Itu apa itu 600.000 dikali 11 orang selama 3 bulan. 11 orang tuh apanya ya? Itu tambahan. Nah, tambahan ternyata masih ada yang tercecer di kelurahan ini. Jadi kita masukkan jua melalui musyawarah kelurahan jua. Jadi prosesnya sama aja lawan di desa. Angkanya sama jua leh. Angkanya sama. Selanjutnya kita ini jua bepikir jua, Pak ai, bahwa sebenarnya masyarakat Balangan itu tuh kada hanya ada di mana ngarannya, di sini. Ada anak pian nang kuliah di luar nang kada kawa bulik ke sini. Ya. Nah, itu tuh jua pemerintah daerah Kabupaten Balangan inya menerima jua, misalnya adakah masih nang tersisa masyarakat kita di sana, ternyata ada, Pak ai. Ada di Jogja lawan di Malang kada kawa bulik. Ya. Ada 30 orang. Iya, maka banyak. Nah, jadi inggih, jadi kerukunan mahasiswa ini belapor wadah pemerintah daerah Kabupaten Balangan. Nah, jadi pemerintah Kabupaten Balangan ini kayapa jua nih supaya masyarakat kita nih tertinggal di situ. Jadi BST jua dapat 30 orang, tapi melewati rekening. Ya, ya, ya. Nah, Pak. Tapi amun nang urang tulak TKW lain pulang leh. Lain lah. Iya, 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 iya. Nah. Asik deh itu. Berarti di kelurahan dia ada banyak nih, ada di kampung. Iya. Sekalinya sama aja. Ya supaya adil aja leh, Pak leh. Cuman pun kita nih tedude di kelurahan. Ya kada apa-apa, asal dapat aja. Nah, mulai hari ini nih mulai berbagi di kantor, di bank BPD. Nah, 2 hari. Jadi tiga kelurahan 3 hari, cuman kita gawi dalam 2 hari. Hari ini, Pak ai, di bank BPD, hari ini buhan Paringin Timur. Nggih. Isuk hari Jumat itu kena bubuhan Paringin Kota. Di mana jua, Pak? Sama di BPD. Oh, di BPD baranaan nih. Kemudian untuk Batu Piring isuk jua, tapi di Bakeuda, Badan Keuangan Daerah. Oh, buka kantor situ leh. Banjar. Tujuannya tuh supaya kita nih jangan sampai ada penumpukan, Pak, penumpukan orang banyak, makanya terpaksa kita bagi nang kaya gitu. Ngaran musim nang corona ini. Nah, kira-kira itu pang han dahulu. Inggih, kita inggih. Kawa lakukan, mudah-mudahan istilahnya tuh nang ini nih cepat berlalu. Ya ai, Pak, tapi amun nang urang kamahiran dapat bantuan, Pak, handak mana pada tarusan nganu corona aja. Alhamdulillah kan, dengan berkat kita bertemuan di sini banyak kan dapat ilmu istilahnya, dapat nang dari dinas sosial, dari BPMD, Bapak aja. Ya ai. Nah, jadi nang sudah nang tahu nang kaya ini jua ulun sambil aja kan handak maanuakan ke warga jua berataan supaya tahu berataan. Supaya tahu informasi. Sebagian itu banyak nang kada tahu kan. Ya ai, informasi nang dari di PMD, dari dinas sosial. Ulun sambil aja, Pak, nah, betul, berapa yang kopi kami tadi lawan si talajuk tadi? Dua ada 10.000. 10.000. Nah, ini. Ulun dulu, Pak. Siap, terima kasih. Jangan jarang bakalah. Oke, sama-sama. Ya. Mun kaya itu kami langsung aja jua lah. Ya. Nggih, permisi nih, berapa? Kada usah, Pak. Kami aja nang bayari kena, Pak. Oh, guru aja. Bulikan jua. Guru aja, Pak. Oke, ulun terima kasih lah. Oke, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana raminya lihat. Coba nih, ya nak, ya. Nah. Nah, kami ini jua sama jua nah. Handak bulikan jua. Apa ngarannya tuh, masih banyak gawian ini, Pak, kami. Ya, ini jam masak begawi jua sudah bubuhan pian. Nah, tapi istirahat. Alhamdulillah, nggih. Jadi kami handak persiapan jua, isuk handak penyaluran jua bantuan sama memantau penyaluran bantuan di kelurahan. Nggih, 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 nggih. Nah, jadi berapa tadi ampun Bapak? Tambah ini, tambah ini. 15.000 ai. 15.000, uma leh. Kurang 50.000. 5.000. Ya, ya, kalian. Nah, iya, iya. Oke, iya. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama-sama. Alhamdulillah ada jua rezeki kita hari ini, Mamu ai. Alhamdulillah. Kami leh buhan arga kasinian. Simpun tuh. Nya tuh di atas, siapa mandak situ? Assalamualaikum, Paman. Waalaikumsalam. Salam. Nyapa? Kawa kada bejalanan? Dah kawa. Mai. Plek, plek. Ini pasar kawa leh. Ada musim Covid belum sampai, plek sana, plek, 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 plek. Alih ai.